Tub Tooj lub neej lwj siab vim Tub Tooj txoj kev hlub raug cov laus txwv txiav, Tub Tooj thiaj li yuav tau mus yuav tus uas cov laus lub siab nyiam. Thaum kawg Tub Tooj lub neej thiaj li mus tsis kawg li lub siab xav. Nyob zoo rau ib tsoom phooj ywg txhua leej txhua tus, peb rov los sib ntsib rau zaj dab neeg uas Tub Tooj lub neej lwj siab no, nej nrog kuv saib mus tom ntej seb yuav zoo li cas. Puag thaum ub muaj ib lub zos Hmoob, tib neeg los kuj tsis yog tsawg thiab, neeg los kuj coob kawg nkaus. Tib neeg mas yeej ua noj ua haus ya lom zem xauv npo. Lub zos no los kuj muaj Hmoob nyob coob dhau ntau tiam neeg los lawm thiab. Lawv yeej tu tsiaj txhu yam huam vam thiab coob kawg nkaus li. Lawv txoj kev khwv noj khwv haus los yeej zoo kawg nkaus li thiab. Peb Hmoob lub neej thaum ub ces yeej tsis paub ua dab tsi li, tsuas paub mus ua liaj ua teb, tsaus ntuj ces rov los tsev de tsheej kawg zaub npua thiab zaub nees rov qab los tsev xwb. Tej tub hluas thiab tej ntxhais hluas los lawv yeej nyob tau yam lom zem xauv npo. Lawv sib pauv zog ntws ua noj ua haus yeej tsis txob txhawj txog ib yam dab tsi li. Tab sis nyob hauv lub zos no kuj muaj ib tug tub hluas uas zoo nraug kawg nkaus li. Tus tub hluas no nws muaj lub npe hu ua hais tias Tub Tooj. Tub Tooj los kuj tham tau ib tug ntxhais hluas lub npe hu ua Nkauj Iab no thiab. Nkauj Iab los yog ib tug ntxhais nquag nquag thiab zoo nkauj kawg nkaus li. Nkauj Iab nws muaj lub ntsej muag luag ntxhi thiab zoo nkauj kawg nkaus li. Ua rau cov tub hluas nyob hauv zej zog los yeej nyiam Nkauj Iab kawg, tab sis Nkauj Iab tham tau Tub Tooj, Nkauj Iab los yeej tsis kam tham leej twg li lawm thiab. Nkauj Iab thiab Tub Tooj nkawd ces niaj hnub sib pauv zog mus ua liaj ua teb xwb, nkawd yeej xav hais tias nkawd yuav tau sib yuav xwb no. Nruab hnub ces Nkauj Iab thiab Tub Tooj nkawd mus sib pauv zog ua liaj ua teb, tab sis thaum tsaus ntuj lawm ces Tub Tooj kuj rov tau tuaj nrog Nkauj Iab nyob li ntawd txhua hmo xwb. Thaum kaj ntug lawm Nkauj Iab thiab Tub Tooj nkawd kuj rov mus ua liaj ua teb. Nkawd yeej ua ke nraim, nkawd yeej tsis nco xav hais tias tsam muaj hnub uas nkawd yuav raug sib cais nyias yuav mus nyob nyias ib qho. Nkauj Iab thiab Tub Tooj nkawd mas yeej sib hlub tshaj plaws li. Cov neeg laus nyob hauv lub zos no los lawv yeej qhuas Nkauj Iab kawg nkaus li, hais tias Nkauj Iab yog ib tug me ntxhais uas nquag thiab zoo nkauj kawg nkaus. Yog hais tias leej twg tau ua nyab mas yeej yuav tsum zoo xwb xwb li. Tub Tooj mas tau zoo siab kawg nkaus li thaum uas nws tau tuaj ntsib Nkauj Iab. Kuj zoo li tsis tau ntev xwb, Tooj thiab Nkauj Iab nkawd kuj txawm sib tham tau tsib lub xyoos lawm thiab. Nkawd kuj tau sib teem mus ua si puag pem lub roob nqeeb. Thaum nkawd ua si txaus Nkauj Iab kuj txawm tau los mus tsev. Thaum Nkauj Iab los mus tsev, Nkauj Iab kuj txawm tau ntsib ib tug niam tais laus. Tus niam tais no txawm nug Nkauj Iab hais tias thaum twg Nkauj Iab nkawd mam sib yuav. Nws tau hais rau Nkauj Iab hais tias Nkauj Iab thiab Tooj nkawd twb sib tham tau ntev ntev lawm, vim li cas Tooj ho tsis tuaj yuav Nkauj Iab li? Tsam Tooj lam dag Nkauj Iab nyob ua nkauj laug tos Tooj xwb, es thaum Nkauj Iab lub cev los lawm Tooj tsis kam yuav, Tooj ho yuav mus yuav lwm tus lawm xwb. Thaum no Nkauj Iab kuj tau coj tus niam tais ntawd cov lus coj mus xav. Nkauj Iab yim xav ces Nkauj Iab yim nyuaj siab xwb, Nkauj Iab kuj tsis pom qab yuav ua li cas li lawm. Thaum yuav tsaus ntuj ces Nkauj Iab kuj txawm tau los nrog Nkauj Iab niam ua hmo. Nkauj Iab niam los kuj nug Nkauj Iab hais tias Tooj thiab Nkauj Iab nkawd puas yuav sib yuav. Nkawd niaj hnub mus sib ntsib li ntawd xwb, tsam Tooj tsis yuav Nkauj Iab ces ho tsis zoo rau Nkauj Iab no. Lub sij hawm uas thaum tsaus ntuj ces Tooj kuj txawm tau tuaj nrog Nkauj Iab nyob dua. Nkauj Iab thiaj txawm tau hais rau Tooj hais tias kom Tooj tuaj coj Nkauj Iab mus nrog Tooj nyob, nkawd twb sib tham tau ntev ntev, zej zog twb paub hais tias nkawd twb sib tham zoo zoo lawm. Tooj kuj txawm tau hais rau Nkauj Iab hais tias kom Nkauj Iab nyob twj ywm es Tooj mus taij Tooj niam thiab Tooj txiv, Tooj mam li tuaj coj Nkauj Iab mus nrog Tooj nyob. Tooj kuj txawm mus ib pliag zoj xwb ces Tooj kuj txawm tau los tsev. Tooj kuj los taij Tooj niam thiab Tooj txiv hais tias Nkauj Iab nkawd twb sib tham tau ntev ntev lawm es cia Tooj mus coj Nkauj Iab los nrog Tooj nyob. Tooj niam thiab Tooj txiv kuj tau hais rau Tooj hais tias Nkauj Iab los kuj zoo kawg thiab, tab sis mas nkawd twb tau muab Tooj qhaib nrog dab laug tus ntxhais puag thaum me me lawm, yuav cia Tooj mus yuav dab laug tus ntxhais xwb no. Nkawd kuj tau ntshai hais tias tsam tub Tooj mus mus es ho muaj teeb meem, tub Tooj ho lam coj Nkauj Iab los, ces nkawd kuj txawm tau txwv tub Tooj tsis pub tub Tooj mus ntsib Nkauj Iab li lawm. Lub sij hawm no tub Tooj kuj tsis tuaj ntsib Nkauj Iab li lawm, Nkauj Iab ces tos ib hnub dhau ib hnub. Nkauj Iab kuj nyob ntsho ntsho xwb, Nkauj Iab yeej tsis pom qab yuav mus nrhiav Tub Tooj rau qhov twg li lawm. Tsaus ntuj los Nkauj Iab tos npaum li cas yeej tsis pom Tub Tooj tuaj ntsib Nkauj Iab li lawm thiab. Ho ntawm Tub Tooj ces rau txwv tsis pub tuaj ntsib Nkauj Iab lawm ces Tub Tooj kuj tau nco Nkauj Iab thiab kho siab kawg nkaus li. Tub Tooj kuj tsis tau mus ntsib Nkauj Iab ntev ua rau Tub Tooj tau nco Nkauj Iab kawg nkaus li. Muaj ib hmo Tub Tooj kuj txawm nyiag kev tuaj ntsib Nkauj Iab dua. Nkauj Iab thiaj li nug Tub Tooj hais tias vim li cas Tub Tooj ho tsis tuaj ntsib Nkauj Iab lawm. Puas yog Nkauj Iab hais kom nkawd sib yuav es Tub Tooj ntshai Tub Tooj thiaj li tsis kam tuaj cuag Nkauj Iab lawm. Tub Tooj kuj tau hais tias Tub Tooj niam thiab Tub Tooj txiv nkawd tsis pub Tub Tooj yuav Nkauj Iab, nkawd yuav kom Tub Tooj mus yuav dab laug tus ntxhais xwb no. Nkawd thiaj li txwv Tub Tooj es tsis pub Tub Tooj tuaj cuag Nkauj Iab lawm xwb. Ua rau Nkauj Iab thiab Tub Tooj nkawd sib sib tham, ua rau nkawd tau nyuaj siab thiab nkawd quaj kawg nkaus li. Nkawd kuj tau nyob thaum yuav kaj ntug Tub Tooj kuj txawm rov tau mus tsev lawm. Yam uas ntsoov kawg nkaus li, Tub Tooj tau nyiag kev mus ntsib Nkauj Iab thaum Tub Tooj niam thiab Tub Tooj txiv nkawd kuj tau paub. Nkawd tau cem Tub Tooj kawg nkaus li. Nkawd thiaj li txawm hais rau Tub Tooj hais tias kom Tub Tooj kav tsij npaj es tag kis nkawd yuav coj Tub Tooj mus yuav poj niam lawm. Hmo no ua rau Tub Tooj kuj pw tsis tsaug zog li, Tub Tooj tau nyuaj siab tshaj plaws. Tub Tooj yeej tsis pom qab yuav qhia rau leej twg li. Qaib qua thawj tsig tseem ntxov ntxov xwb ces lawv kuj txawm tau sawv thiab npaj mus rau puag tom dab laug lawv zos lawm. Lawv mus ko taw xwb ces lawv kuj tau sawv ntxov tshaj plaws li, thiab lawv kuj txawm tau coj ib co neeg laus tuaj mus nqis tsev hais dab laug tus ntxhais. Dab laug tus ntxhais thaum pom dheev Tub Tooj los Tub Tooj zoo zoo nraug kawg nkaus li, nws kuj yeem yuav Tub Tooj thiab. Ces lawv kuj txawm tau coj dab laug tus ntxhais los mus ua Tub Tooj tus poj niam lawm thiab. Ho nyob li ntawd Nkauj Iab, Nkauj Iab twb tsis paub txog hais tias Tub Tooj twb yuav poj niam lawm, Nkauj Iab tseem niaj hnub mus ncig nkawd tej qub chaw xwb. Nkauj Iab kuj mloog tau hais tias Nkauj Iab tau nyuaj siab kawg nkaus li, nws thiaj li txawm khiav khiav los mus rau tom zos. Tab sis thaum nws los txog tom ntug zos xwb, nws tus phooj ywg kuj tau tuaj qhia nws hais tias Tub Tooj twb yuav poj niam lawm, ua rau nws tau khiav ceev tshaj plaws los mus rau tom Tub Tooj lawv lub tsev, nws yuav mus saib. Tab sis thaum nws mus txog ntua tom zos, ua cas nws pom Tub Tooj lawv twb ua noj haus nchuav ntws coob kawg nkaus li lawm, ua rau nws tau mob siab kawg nkaus li. Thaum Tub Tooj tau pom kiag nws los Tub Tooj kuj tau mob siab tshaj plaws li thiab ua rau Tub Tooj tau quaj kawg nkaus li. Tub Tooj kuj tau los nrog Nkauj Iab tham thiab los hais thov txim rau Nkauj Iab. Thaum uas Tub Tooj tus poj niam tau pom Tub Tooj thiab Nkauj Iab nkawd nyob ua ke, ua rau nws tau khib thiab mob siab tshaj plaws li. Nws mas ua cuag li yuav muab nkawd tua pov tseg xwb. Txog lub sij hawm tsaus ntuj, Tub Tooj kuj rov tau nyiag kev tuaj ntsib Nkauj Iab dua. Nkauj Iab thiab Tub Tooj nkawd tau sib nco kawg nkaus li, tab sis mas Nkauj Iab yuav tau ua ib siab vim Tub Tooj twb yuav poj niam lawm. Nkauj Iab thiaj tau hais rau Tub Tooj hais tias kom Tub Tooj tsis txhob tuaj ntsib Nkauj Iab lawm, tsam ces ho ua rau Tub Tooj lub neej puas thiab. Ho nyob li ntawm Tub Tooj tus poj niam ces hmo no Tub Tooj tsis los nrog nws pw, ua rau nws tau chim tshaj plaws li. Nws thiaj li tau mus hais rau Tub Tooj niam hais tias yog tias Tub Tooj tseem coj li no rau nws ntxiv thiab, nws yuav tsis yuav Tub Tooj, nws yuav khiav rov qab mus nrog nws niam thiab nws txiv nyob. Thaum Tub Tooj los txog lawm, Tub Tooj niam thiaj li tau mus hais Tub Tooj thiab tau cem Tub Tooj kawg nkaus li kom Tub Tooj tsis txhob mus ntsib Nkauj Iab lawm. Ho Tub Tooj tus poj niam los tau chim kawg nkaus, nws tau ua heev tshaj plaws rau Tub Tooj li. Tub Tooj niam ces niaj hnub mus hais rau zej zog hais tias Nkauj Iab mas ntxias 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 Tub Tooj, ua rau Tub Tooj yeej tsis xav los nrog nws tus me nyab ua neej kiag li. Muaj ib hnub Nkauj Iab niam kuj tau hnov Nkauj Iab niam thiaj tau hais rau Nkauj Iab hais tias txawm yog Tub Tooj tuaj ntsib Nkauj Iab los kom Nkauj Iab tsis txhob ntsib Tub Tooj ntxiv lawm, es lawv yuav khiav mus nyob lwm lub zos, vim yog nws ntshai hais tias Tub Tooj niaj hnub tuaj ntsib Nkauj Iab tsam ces muaj teeb meem. Hmo no Tub Tooj kuj rov nyiag kev tuaj ntsib Nkauj Iab, Nkauj Iab thiaj tau hais rau Tub Tooj hais tias kom Tub Tooj tsis txhob tuaj ntsib Nkauj Iab lawm, Nkauj Iab lawv yuav khiav mus nyob rau lwm lub zos es kom Tub Tooj ua ib siab hlub hlub Tub Tooj tus poj niam xwb no, ua rau Tub Tooj mob siab thiab Tub Tooj tau quaj kawg nkaus. Thaum sawv ntxov ntxov xwb ces Nkauj Iab lawv kuj txawm tau sau nra, thiab lawv kuj txawm tau khiav tawm hauv lub zos no mus lawm. Mus ntawm Tub Tooj lawv lub zos no mus rau tom lub zos uas Nkauj Iab lawv yuav mus nyob, kuj mus ib tav su kev thiab. Lawv kuj tau tuaj ib tav su ces kuj tau txog hauv lub zos uas Nkauj Iab lawv yuav mus nyob no lawm thiab. Lub zos uas Nkauj Iab lawv khiav mus nyob no los kuj muaj neeg coob kawg nkaus li thiab. Thaum Nkauj Iab lawv mus txog hauv lub zos no, Nkauj Iab lawv kuj tau mus pib lub neej tshiab ua rau lawv muaj kev kaj siab lawm ntau. Ho nyob li ntawd Tub Tooj thaum Nkauj Iab khiav lawm, Tub Tooj kuj tau nyuaj siab thiab Tub Tooj tau ntsoov kawg nkaus li. Ho nyob ntawm Tub Tooj tus poj niam niaj hnub cem Tub Tooj tas li xwb, ua rau Tub Tooj yeej tsis xav nrog Tub Tooj tus poj niam ua neej li lawm. Tub Tooj ces niaj hnub taug kev mus rau ub rau no, ho niaj hnub mus zaum quaj seev txog Nkauj Iab tas li xwb, ua rau Tub Tooj yeej tsis xav los mus tsev li lawm. Tub Tooj tus poj niam ces tub tub nkeeg kawg li, niaj hnub pw xwb. Zoo Tub Tooj niam tsis hais xwb, yog tias Tub Tooj niam hais kiag thaum twg ces nws kuj sawv tsees ua heev hlo rau Tub Tooj niam nkaus xwb. Ua rau nkawd ob niam tub no mas sib ceg tas hnub tas hmo xwb, nkawd yeej nyob tsis sib haum li. Tus nyab tau kom Tub Tooj nkawd tawm tsev, tab sis Tub Tooj hais tias Tub Tooj niam nkawd muaj Tub Tooj ib leeg xwb, Tub Tooj nkawd tawm es leej twg yuav nrog nkawd nyob. Ua rau Tub Tooj tus poj niam chim kawg nkaus li thiab ua heev tshaj plaws rau Tub Tooj. Ho nyob li ntawd niam pog ces tsam no niam pog tau chim tshaj plaws, niam pog mas muab tus nyab coj mus piav ncig zej ncig zos. Niam pog tsuas hais tias yog hais tias thaum ntawd cia yuav Nkauj Iab ces ntshe Tub Tooj lub neej twb tsis zoo li zaum no. Niam pog muab nyab coj mus piav tas li xwb ua rau nyab tsis txaus siab, niam pog thiab nyab nkawd niaj hnub sib ceg nkaus xwb. Tub Tooj hais tsis tau nkawd ua rau Tub Tooj tau chim kawg nkaus rau Tub Tooj niam thiab Tub Tooj txiv nkawd, vim yog nkawd txwv Tub Tooj txoj kev hlub thiaj li yuav tau tus tsis raws siab xav los twb tseem tsis zoo li thiab, ua rau Tub Tooj tsis xav los tsev li lawm. Ua rau Tub Tooj niaj hnub seev txog Nkauj Iab xwb, ces Tub Tooj txawm pib kho siab lawm thiab kuj ua rau Tub Tooj pib muaj mob. Muaj ib hnub Tub Tooj kuj txawm mus ncig ncig, Tub Tooj kuj txawm tau muaj mob lawm. Tub Tooj mus zaum ntawm ib lub hauv paus ntoo ces Tub Tooj nkees nkees, Tub Tooj kuj txawm tau tag sim neej rau pem lub hauv paus ntoo ntawd lawm. Tub Tooj niam thiab Tub Tooj txiv lawv tos tos ib hnub ua cas tsis pom Tub Tooj los li txhua zaum lawm. Lawv thiaj li txawm tau los sib tham yuav mus nrhiav Tub Tooj, tab sis ntawm Tub Tooj tus poj niam yeej tsis txhawj li, vim nws pheej khib hais tias Tub Tooj nco Nkauj Iab tag npaum, ntshe Tub Tooj mus nrhiav Nkauj Iab lawm xwb no. Tag kis kaj ntug ntxov ntxov xwb, Tub Tooj txiv kuj txawm tau mus hais cov neeg zej zog, lawv kuj txawm tau sawv daws mus nrhiav Tub Tooj. Tab sis thaum lawv mus txog pem lub hauv paus ntoo ua cas Tub Tooj twb tau tag sim neej rau pem lawm. Tub Tooj txoj kev kaj siab thiab Tub Tooj lub ntsej muag luag ntxhi kuj tau ploj mus yam uas tsis txaus ntseeg li. Thaum Tub Tooj twb tau tag sim neej tau ob peb hnub lawm, ces kuj txawm muaj ib co neeg zej zog tuaj tos Tub Tooj lawv lub zos tuaj. Lawv kuj txawm tuaj so rau ntawm ib tug niam tais, lawv kuj tau piav hais tias Tub Tooj tau tag sim neej es lawv twb muab zais lawm. Thiab lawv kuj txawm tau tuaj piav Tub Tooj lawv lub neej rau tus niam tais ntawd mloog. Thaum tus niam tais ntawd hnov, nws kuj txawm tau mus ntsib Nkauj Iab, thiab nws kuj tau mus piav qhia Nkauj Iab hais tias Tub Tooj twb tau tag sim neej, es lawv twb tau muab Tub Tooj coj mus zais lawm. Thaum Nkauj Iab hnov dheev, Nkauj Iab kuj txawm khiav rov qab los rau puag tom Tub Tooj lawv lub zos, yuav tuaj mus saib Tub Tooj. Nws kuj tuaj ntsib nws tus phooj ywg rau tom ntug zos, nws tus phooj ywg thiaj tau qhia nws hais tias lawv muab Tub Tooj coj mus zais rau puag pem lub roob nqeeb lawm. Thaum uas nws hnov dheev nws tus phooj ywg hais li ntawd, nws kuj txawm khiav khiav mus rau puag pem lub roob nqeeb uas nkawd mus ua si. Nws kuj txawm mus pom Tub Tooj ces twb ua ib pawg av lawm xwb, ua rau nws tau mob siab tshaj plaws thiab nws tau quaj kawg nkaus, nws yeej tsis xav ntseeg li hais tias Tub Tooj yuav zoo li no. Thaum nws pom dheev Tub Tooj lub ntxa ua rau nws kuj tsis muaj zog, nws kuj txawm tau zaum ntua rau ntawm Tub Tooj ib sab ntxa thiab tau quaj heev kawg nkaus. Tub Tooj lub neej lwj siab kuv muab piav xaus li no yom. Yam twg tsis zoo los thov nej zam txim thiab, peb tsuas piav ua dab neeg lom zem rau sawv daws tau saib thiab tau mloog xwb. Peb mam li sib ntsib rau daim txuas ntxiv yav tom ntej no. Ua tsaug.